Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula vakayadra tale tiko yani ena studio ni Mai TV na mataka ni siga i Vakaraubuka nidai. Ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keitou vakabauta ni ko ni nanamaki tu mai ena program vinaka oqo na Miracles Do Happen ena veisiga mai na Moniti me yacova na siga Vakaraubuka ena veimacawa. Keitou toro tiko na gauna oqo, vei keitou veikidavaki tu yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ka se bera vakadua ni se bau veisau ena mataka talei ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga na bula ni veiliutaki, na bula na CEO ni Mai TV ena mataka talei ni siga nidai, Mister Stanley Simpson. Vaka tale ga kina o Miss Rachel Vulaono ena mataka talei ni siga nidai, ena vuku ni kena soli tu na galala ena vuku ni dua na aua oqo, mai na aua ni 11 me yacova tiko na 12, na veisiga taucoko sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Ena kena nanumi tu me ra masulaki na tauvimate, na leqa, na tao, na veimataqali leqa kece ga ena Mai TV ena veisiga levu taucoko. Ena veisiga me tekivu tiko mai na Moniti me dua yacova na siga Vakaraubuka. Sega tale ni gauna cava me vakavinavinakataki na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Wesele Vou, na bula ni talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Haleluya. Ena nanuma, ena vuku na yalomatua kei na lomasavu, ena vuku ni yalovinaka, ena kena nanumi me biu vata e dua na porokaramu i vatu oqo, na kena isevu i Viti lomani, na ivakataotioti ni gauna oqo, ena vuku ni kena veiqaravi tu ga baleta ga na nodra masulaki tu na leqa kei na veimataqali kisi kece ga ena noda Viti lomani edaidai. Keitou vakabauta, keitou sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni ko ni veisemati tiko mai. So beka vei kemuni na sarava tiko mai na mona livaliva ni Mai TV na mataka nikua, so tale vei kemuni na wawa qiri tiko mai. Vaka tale ga kina na text ena naba ni talevoni 9072117. Kena vavalagi 9072117. Ena mataka talei ni siga nidai. Me vaka ga na kena ivakarau ena mataka talei ni siga nidai, ko na kidavaki na nodratou bula. Ni sa bula vinaka talatala qase Cagilaba. Ni bula vinaka talatala qase Ron Batikawai. Vaka tale kina talatala qase Lino ena mataka talei ni siga nidai. Keitou na mai veiqaravi tiko yani ena mataka nikua ena vuku ni porokaramu oqo. Me vaka ga na kena ivakarau, tou na tekivu rawa e liu na kena masulaki na vanua, na lotu vata kei na matanitu ni bera ni tomani tiko na veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni tuvatuva kei na nomuni veivakarautaki. Ni kaya na nomuni vosa, ka kece ga sa caka, kemuni cakava, Turaga, me rokovi ga ka dokai duadua ga na yacamuni. Vinaka vakalevu neimami vanua. Keimami sa masulaka, Turaga, na yasana e 14 ni vanua. Na vanua e tolu, Turaga, Kubuna, Burebasaga kei na vanua ko Tovata. Keimami sa masulaka ena qeteqete ligamuni, Turaga. Neimami vanua ena bula ga ena vuku ni nomuni vosa, sega ni bula ena dua tale na ka, Turaga. Ni kaya na nomuni vosa, e kalougata na tamata ena vakararavi vei Jiova. Noqu Turaga, kevaka era lako tani mai na bula ivalavala ca, Turaga, nomuni vosa e kaya, au na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi ka vakabula na nodra vanua. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa masulaka, Turaga, na veiyatu i Nianu, Turaga, mai na yatu Lau, mai na yatu Mamanuca, Turaga, vinaka vakalevu. Na yasana ko Lomaiviti, Turaga, keimami sa masulaka. Noqu Turaga, Kadavu, ko Beqa, Turaga, keimami cabora, masulaka na Kalou na qeteqete ligamuni, Turaga. Vinaka vakalevu na yasana ko Ra, na yasana ko Ba, Turaga, vinaka Nadroga kei Navosa, vinaka vakalevu, Turaga. Serua, Namosi, na bucabuca ko Rewa, Turaga, keimami masulaka, Turaga, mai Naitasiri, na veidelana kei na veibuca, ena baravi, Turaga, na veiwasawasa ni neimami vanua. Keimami sa masulaka, cabora, Turaga, ni kaya na nomuni vosa, na noqu Turaga, kevaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale na ivakatawa. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, na noqu Turaga, tara na vale ko Jiova, era na oca wale na matai. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou, kemuni sega ni sosovu, kemuni sega ni moce, Turaga. Na ligamuni e sega ni lekaleka, Turaga. Kemuni sega ni dudu, Turaga, na siga nikua. Nomuni vosa e kaya, na nomudou ivalavala ca ga, nomudou nanuma ca, sa dou tawasei kemudou tani. Turaga, keimami sa masulaka neimami vanua, Turaga. Noqu Turaga, na qeteqete ligamuni, na noqu Turaga, vinaka vakalevu sara na siga nikua. Keimami ciqoma na bula, Turaga, o ira turaga bale ni vanua, na yasana e 14, o ira turaga ni koro, turaga ni yavusa, turaga ni veimataqali, me soli vei ira na yalo vinaka, Turaga, me ra tadola na kena ciqomi na itukutuku vinaka, me ra ciqoma na Kalou na vosa. toso ni bula na Kalou ni bula taucoko ni gauna oqo. Baleta na nomuni vosa e kaya Turaga. Haleluya. Ena bula o Viti ena vu ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Tamaqu, e levu na ka me kemuni tusanaka. Nomuni vosa e kaya ni bera na dau kerekere, kemuni kila, kemuni dikeva, kemuni raica. Ia au sa masu na Kalou, neimami vanua ena qeteqete ligamuni. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Laveti, rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Haleluya, haleluya. Jiova na Tama ni yalo i keimami, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai Turaga. Sema masu tale yani vei kemuni Turaga, keimami vakavinavinakataka na lotu i Viti. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na noqu Kalou, kemuni na ulu ni soqosoqo lotu, keimami sa vakavinavinakataka Turaga. E dua ga na institution kemuni vakatara Turaga me na valuta na butobuto na vuravura oqo, na nomuni soqosoqo lotu Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na noqu Kalou. O na lotu kece sara e Viti keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Kemuni vakaduria na veisoqosoqo lotu na nomuni inaki vuni Turaga. Ena siga levu vinaka nikua keimami sa vakavinavinakataka Turaga na nomuni lumuti. Turaga na noqu Kalou, lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na lotu Katolika, Turaga na noqu Kalou, na lotu vaka-Pentecost, AOG, na CMF, Turaga na noqu Kalou, All Nation, na kena qase levu taucoko Turaga. Keimami sa nanuma na nodra bula Turaga, na nomuni apositolo. Turaga na Kalou, na nomuni lumuti Turaga, na veitaba ni were Turaga, na lotu vaKarisito, keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na ilumu vou, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami na valuta na cakacaka ni butobuto i Viti Turaga, na kaukauwa ni nomuni vosa. Declare-taki mai na veipulpit kece sara Turaga. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na noqu Kalou. Oh, not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Turaga, keimami vakavinavinaka. Yalomuni Turaga ni na take over-taka na veisoqosoqo lotu. Turaga na noqu Kalou, me na yaco na lomamuni savasava. Turaga e Viti, e vuravura me vaka sa yaco mai lomalagi. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na kena tamata Turaga na Kalou, o ira na mission, o ira na kauta na itukutuku vinaka, o ira na nomuni italai Turaga, era veiqaravi na veikorokoro, na veivalenilotu. Turaga, me ra tamata kaukauwa ka qaqa, me ra duri vakatagane Turaga, me ra kakua ni rerevaka na mata ni tamata. Turaga na Kalou, me ra declare-taka na nomuni vosa, nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e gata sara vakalevu Turaga. Ena mataka ni siga edaidai keimami sa vakavinavinakataka Turaga, ni qai ceguva na nomuni soqosoqo lotu, ni qai lumuta Turaga. Dua ga Turaga na Yalo Tabu, dua ga na veivutuni, dua ga na iVakabula, dua ga na inuinui. Sa i kemuni Turaga Jisu na ulu ni soqosoqo lotu. Ena mataka ni siga edaidai keimami vakavinavinakataka Turaga. Dua na ka vou kemuni na cakava Turaga. Na vanua oqo ko Viti keimami sa ciqoma na vakabauta. Ena mataka ni siga edaidai, qo neimami qaqi ni masu. Qai masu ena vakanuinui e yacamuni Jisu Turaga Vakabula dina duadua ga. Na kena veiliutaki na peresitedi Turaga na nona vuvale. O Turaga na Kalou, na bula ni Prime Minister na nona vuvale Turaga. Ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu na nodratou bula na cabinet ministers, na nodratou bula. O Turaga na Kalou, na ivukivuki ni ministers, na nodratou bula na ito ni veisaqa, na nodratou bula Turaga na Kalou na lewe ni ito ni veisaqa. Au sa masulaka vei kemuni na lewe ni bula, ira na lewe ni palimedi taucoko, ira na vakalesilesi Turaga na Kalou, era veiqaravi ena valenivolavola ni palimedi Turaga ena mataka talei ni siga edai. Au sa masulaka na veipati duidui. Au sa masulaka na bula ni vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka talei ni siga edai. Turaga na Kalou, me sobu tu na vuku, sobu tu na yalomatua, sobu tu na vuku, na yalomatua, na kila ka. O Turaga, vinaka vakalevu na lomakasa, na veiliutaki vakalou, veiliutaki e dei, e matata, veiliutaki e savasava, veiliutaki e rerevaki kina na Kalou. Ena mataka talei ni siga edai Turaga, vinaka vakalevu. Ia, vinaka soqo. Nodra bula Turaga na Kalou, ira na veiqaravi, na tabana ni business houses, nodra bula na tabana ni veikabani eso, na general managers, na chief executive managers, nodra bula vei senior managers, nodra bula vei middle managers, nodra bula koto sobu sara ki ra, Tamaqu, au sa masulaka. O na private sectors, Tamaqu, ena mataka talei ni siga edai. Vakatalega kina na matanitu, nodra bula na vei government ministries, vata kei na department, nodra bula Turaga na Kalou. O na vei permanent secretary taucoko, nodra bula vei deputy permanent secretary taucoko, nodra bula vei director taucoko, nodra bula vei principal level, senior level, koto sobu sara ki ra. Tamaqu, au sa masulaka na veiqaravi. Vakalesilesi Turaga na Kalou, o ira na dau ni veiqaravi, Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni Jiova ena mataka talei ni siga edai. E kaya tiko na dina ni nomuni vosa, nomuni Same, na Same i Tevita. Sa kalougata na matanitu sa vakararavi vei Jiova. Vinaka vakalevu na matanitu, ke dua na ka me vakararavi kina ko matanitu ko Viti, sai koya ko i kemuni duadua ga Jiova. Ena mataka talei ni siga edai. Baleta na dina ni nomuni vosa ko ni kaya na Jeremaia kena wase 17 tikina e 5. Ena ca na tamata, goleva na tamata, vakararavi kei na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana, Tamaqu. O Tamaqu, au sa masu ki vei kemuni, ni qai veivuke Turaga. O Turaga na Kalou, sobu tu na yalo ni dodonu. doudou, na yalo ni kila ka. Vinaka vakalevu na yalo e dei Turaga. Me kakua ni ra veiliutaki ena vuku ni kila, ena vuku ni kila ka, ena vuku ni koroi, ena vuku ni tutu, ena vuku ni veika vakavuravura, ena veika vakatamata. Tamaqu, me ra dabe i kea na yalo ni rerevaki kemuni. Me ra dabe i kea na yalo Turaga ni ra vakadeitaka ni bula tiko e dua na Kalou ko e rawata na ka kece ga. Jiova na ivakatawa otioti ni gauna oqo. Ko Viti na sega ni bula mai na veivuke mai na vanua tani. Ko Viti na sega ni bula mai na EU. Ko Viti na sega ni bula mai vei China, vei Amerika. Ko Viti na sega ni bula Turaga na Kalou mai na veiqaravi, mai na veiyasai vuravura eso Tamaqu. Ena bula ga ko Viti Turaga. Ko Viti na loma ni matamuni. Ko Viti na nomuni vatu ni veibuli Turaga. Ni qai taguva, ni qai wanonova. Sobuta tu nomuni vakacegu, na kena veiliutaki Turaga na Kalou me vakalou. Ena mataka talei ni siga, na nona bula na veiliutaki Turaga na Kalou. O tabana ni ovisa ni valeniveivesu, nona bula na Commissioner of Corrections, nona bula Turaga na Kalou na tabana ni mataivaleiwai, na bula ni kena veiliutaki, nona bula Turaga na RFF, na komada RFMF, vinaka vakalevu na Commissioner ni ovisa, na nodratou bula na veiliutaki, vinaka vakalevu na nona bula so tabana ni discipline force, tabana ni veiqaravi na fire services Turaga, o na vei ministry duidui Tamaqu, au sa masulaka Turaga, o na veivuke Turaga na Kalou, na veiqaravi, sega na vuku Turaga na Kalou ni veisaumi, sega na vuku ni lavo, sega na vuku Turaga na Kalou ni tutu, sega na vuku ni koroi, ena vuku sara ga ni nona qaravi na lewe ni vanua. Biuta kina mata yalona Turaga na veiqaravi baleta na isolisoli, baleta na taledi ko ni solia vei ira na Kalou baleta me ra veiqaravi. O Turaga na Kalou, me ra kakua ni vakararavi ki na ilavo, kakua ni vakararavi ki na itutu, kakua ni vakararavi ki na veisaumi. Vakararavi sara ga Turaga na Kalou ki na isolisoli mai vua na kemuni na Kalou, kei na taledi ni veiqaravi Turaga na Kalou. E yaga, e basika, vakaibalebale kina vakalevu. Vakauasivi ni lutuki ira tiko na vakacegu Turaga ni ra kila era sa kaciva na ivakatawa otioti ni gauna oqo. A rawa ni dua e sosomi tiko ira, a rawa ni dua e kacivi tale, ka rawa ni dua Turaga na Kalou o e duri kea Tamaqu. Ia baleta na gauna oqo baleti ira Turaga, au masu na noqu Kalou, cavuraka laivi na yalo ni dokadoka, na viavia levu, na qaciqacia. Cavuraka laivi Turaga na Kalou na yalo ni cakacaka vakabutobuto, na kila vata, na lasa i tuba, na vakaveitalia Turaga, na kabuadara ni vakaveitalia ni bula. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, kemuni wanonova Turaga, me vakalou na veiliutaki Turaga, me vakalou na bula. Vakayavutaki na bula ni rerevaki kemuni. Vakayavutaki na bula ni lomani kemuni. Vakayavutaki ni bula ga e dua na Kalou. Ko Jiova na Kalou e vuqa, na Tama i Jisu Karisito. E yaco tiko neimami Turaga ni vakabula Turaga. Ena vakila ko Viti na vuavuai, na sautu, na saulagilagi. Na bula vakailavo ena vuavuai, ena bulabula, ena toso Turaga na Kalou. Baleta ni tagicaki tiko e dua na Kalou ko Jiova Turaga. Ni kemuni vamaroroi Viti, viribaiti Viti Turaga. Ena ivakatawa otioti ni gauna oqo, ena dina ga nomuni vosa, ena mataka talei ni siga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O Veisereki, tuvana vou Turaga. Tuvanaka vou na veika kece e loma ni matanitu, na machinery of the government Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga, ni o kemuni Turaga na Kalou na set up taka Turaga na Kalou, me rokovi, me lagiti, me dokai, me vosa vinakataki duadua ga kina yacamuni. Oqo na neitou masu, vakavinavinakataki na yacamuni, ena yacamuni Jisu, neimami isoro ni vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tale na veikidavaki ena mataka talei ni siga edai. Ni sa vakacagau tiko vei keda na masu ena yavu vinaka oqo. Rogoca, ke ko via text mai, text mai na 9072117. Au tokaruataka tale, 9072117. E so vei kemuni na qiriqiri tiko mai ena mataka talei ni siga, au veivakananumi ga. De dua iko na sarava tiko nomu TV, oti ya iko via qiri tale ga mai. Rogoca, baleta ni na totolo tiko na kena rogo na talevoni, ena berabera tiko ena kena nomu na sarava va na TV se va na screen. Keitou vakasalataki iko yani ena mataka ni siga edai. Kakua ni waraka me o rogoca sara se o sa raica sara ni sa saumi na nomu talevoni ena screen. Nomu itavi ga ni ko sa dial ga mai, sa curu ga mai, iko talaucaka totoka kei na gauna totolo duadua. Iko tukuna kece mai na ka iko vinakata, na nomu kisi cava me qaravi. Kakua ni vakararavi tiko, kakua ni waraka tiko na screen ni nomu TV, baleta e bera vakalevu. Me kakua tale ga ni mai vakataotaka na neitou veiqaravi ke ena mataka ni siga edai. Kena ikarua ga, keitou tamata ga. Keitou sega ni Kalou. Keitou tamata ga. Rogoca, e bula tiko e dua na Kalou. E keitou sega ni taucoko, keitou tale ga e tu na neitou leqa. Ia, tou masuta, kedatou mai qarava e dua na Kalou e bula. O koya oqo na iwali ni leqa, o koya oqo na sotava na gagadre ni tamata yadua. Nomu itavi ni sa caka na masu, nomu itavi dolava na mata ni yalomu, vakabauta sara ga. Neitou itavi na masu, nomu itavi dolava na mata ni yalomu, vakabauta na Kalou. Nona itavi na Kalou na vakacaka na cakacaka mana ena mataka ni siga edai. Na vica na veivakananumi na laia, kau vakabauta ni vakarau vakacagau vei kedatou na veiqaravi, na masumasu ena mataka ni siga edai. Ni ko na nanuma deivaka tiko ni Kalou e rawata na bula ena mataka ni siga. Tale ga Selino. Qo, kena imatai ga, e vakavinavinaka tiko mai na marama qo, na luvena a masulaki ga na noa. Ko na program ni siga qo, program mataka qo. Yakavi ga, masulaka tiko na luvena. Gadreva tiko qo na nona application me approve taki. Cakacaka. Yakavi tiko na noa, sa qiritaki mai. Me sa lai tekivu nikua. I Viti ga. Kena ikarua. Ko na vakavinavinaka ya, kena ikarua e gadreva tiko ga mo koya me masulaki ga na tamadratou, sa biuti iratou tiko na matavuvale, sa dua na yabaki. Amen. Kemuni sa na Kalou cecere. Vinaka Jisu, vinaka Jisu. Mataka vinaka nikua keimami vakavinavinakataka na Kalou. Ni kemuni dau vakatakilai kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, nomuni Yalo Tabu. Turaga kemuni rairai vei koya na marama ya. Siga nanoa na Kalou. Turaga ke laveti cake na nomuni serau. E dua na kerekere ni vaqara cakacaka. Tamaqu, oti e vica na aua, saumi na masu. Turaga, vinaka vakalevu na program vinaka oqo. Na miracles do happen. Me ivakadinadina e yasana e 14. Dua na bula e vakasaqaqara, e dua na bula e tavutu tao. Turaga ni lako vei kemuni, kemuni na iwali ni leqa kece ga. Ena siga vinaka nikua. Noqu Turaga au sa masulaka na bula ni vuvale. Sa biubiu ko ta Turaga na bogi vinaka ni siga nikua. Au masu na Kalou, na vanua e duri kina, na vanua e duri kina na Kalou. Au sa masu, Tamaqu ni vakaisoge na yalona, me lesu mai kina na vuvale. Au sa kaciva na yalona, au kaciva na nona bula Turaga. Me lesu mai, lesu mai na nona vuvale. Ena siga nikua Tamaqu, na nomuni favour, na nomuni veivakarautaki, na nomuni serau na Kalou. Kevaka sa veisau na waiwaini, e rai na mataboko, e rogo na didivara. Tamaqu keitou sa kaciva na yalona Turaga ya. Vakavelavelataka, vakadruka, vakarusa na Kalou. Me vakadradralukataki na kamikamica ni valavala ca na Kalou. Me lesu vei kemuni na Kalou. Me lesu ki na nodatou vale. Ena vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Kemuni na takoso kei na bula ni vuvale. Me ratou na qai dau tukuni yalotaka na ka levu kemuni cakava. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Ena yaca i Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai. Talatala qase, dua ga na kerekere. Mai. O, sega, noqu luvequ tagane ko qase, na veitarogi tiko na macawa tu mai na Lana. Amen. Na nona ka ni vuli mai na last year ko veitarogi na intermediate ko qai pasi, e? Automatic, out of the real ga ko qai pasi. Kerekere tiko ga kerekere ni masulaki nona bula, baleta vuqa na gauna vaka ko dau vakawelewele tu nona ka ni vuli. Sa dina. O cei na yacana? Kaliova Bulaveva. Sa donu. Oti na masu, haleluya. Turaga Jisu, keimami sa vakavinavinaka na bula ni Kaliova. Turaga na Kalou, cabori. Jisu, Jisu. Ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou, nomuni vosa ka rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku. Turaga, keimami sega ni vakararavi na vuku vei na tamata. Turaga, kemuni na cakava dua na ka ni veivakurabuitaki. Nona bula na cauravou oqo, vakataudeitaka na nona ilakolako, nona vakanananu, nona vakasama, na veika kece e vulica mai koronivuli, vakalomakasataki koya, vakalomadeitaki koya. Keimami sa ciqoma na yalo ni doudou ki na mata ni yalona, na gauna ena dabe kina Turaga. Vinaka vakalevu na sega ni vakararavi ki na kaukauwa ni tamata. Kemuni sa na lumuta na nona bula mai na bukabuka ni yavana ki na bure ni delana. Boroi ena nomuni dra savasava. Noqu Kalou, ena bula nei brother Kaliova na mataka ni siga edaidai. Na meca tiko na nona Lana exam, na nona Lana test, Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na lomakasa, vinaka vakalevu Turaga na sau ni taro, vinaka vakalevu Turaga kemuni na vakayagataka na nona bula. Me dewadewa Turaga ni dua na tukuni yalo na loma ni nomuni, nona vuvale Turaga, ni kemuni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma na vuku na sau ni masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, neitou Turaga vakabula dina e duadua ga. Praise the Lord. Hello. Ni vosa mai. Ni bula vinaka ni talatala. Ni bula, ni bula. Ni bula na kerekere. Mai. Se saga kece keirau saga e tatao keirau vakadua. Keirau saga na cakacaka, tara vale, na vakaluveni, dredre kece vakadua. Sa dina. Veika vakailavo keirau saga e dredre kece sara vakadua, tatao kece vakadua na veika. Sa kerea tiko ni veivuke, veimasulaki, veiraubuka. Na vakamalu na keirau saga tu, sa tu e lima na yabaki ni rau saga tu mai ni sega ni rawa sara. Ciqoma na vakabauta ni na veimasulaki na mataka nikua. Jiova na neitou Kalou, sa masulaka na kisi nikua na Turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga edai Turaga. Sasaga na baleta na bula ni vakamau, sasaga baleta na bula ni taravale, sasaga baleta na cakacaka, sasaga baleta Turaga na Kalou na qele, sasaga baleta na ka baleta koya. E tao kece ga, e tasogo kece ga. Tamaqu, keitou kauta vei kemuni na mataka talei ni siga edai Turaga. O Tamaqu, e kaya na dina nomuni vosa, Luke 1:37, na veika sa dredre vua na tamata e rawarawa duadua ga vua na Kalou. Tamaqu, au sa vosa Turaga na Kalou ki na vakatatao, ki na vakalatalai Tamaqu. O Turaga, o na yalo Turaga na Kalou ni veivakacalai Turaga na Kalou, na mataka talei ni siga edai. Vosa minimini, vosa muri, loma suisui, loma qeleqele kece ga. Mate dau veiveitavi, na mate dewa, na mate ni kuli Turaga na Kalou. Na cudru ni kawa, na cudru ni mataqali, na cudru ni yavusa, na cudru ni vanua Turaga, na cudru ni yasana mai veiyalewa, na cudru ni yasana mai veitagane Tamaqu. Nikua au kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. Talaraki, mudu vakadua na mataka talei ni siga edai, ki yali na qara na botona. Gauna kina, soli furi kina bukawaqa. Nomu ivotavota na mataka talei ni siga edai Tamaqu, au sa masu Turaga na Kalou. E yalo Turaga, na loma suisui, na loma qeleqele kece ga. Vosa minimini, vosa muri kece ga Tamaqu. Cavuraki, talaraki, muduki kece ga. Ena mataka talei ni siga edai Tamaqu, au sa masu. Au kaciva na katuba e tadola. Au kaciva na vakacokana, na cakacaka mana. Au kaciva Turaga na Kalou me toso. O na katuba e tadola Tamaqu. Vakacokana, veivakarautaki, na veisotavi kei lomalagi ena mataka talei ni siga edai. Ubiraka na nodrau bula vakaveiwatini. Nomuni dra savasava, buradelana drau kei na qeteqete na yavadrau. Na sui ni veiciko na lewe ni dra, me rau vakila ni rau sa na tekivu taubale ena luku ni lomalagi tadola. Rau sa na tekivu liutaki Turaga na Kalou e mai vua na Yalo Tabu. Ka rau sa na maroroi tiko Turaga na Kalou. Siga kei na bogi Turaga na Kalou, drau bula e lomani kemuni Turaga. Me rau toso vakayalo mai dina. Me rau vakasaqarai kemuni. Me rau dagavi kemuni. Me rau dau masu. Me rau dau lala. Me rau dau wilika nomuni vosa. Me rau vakabauta sara ni kemuni vakacoka. Ena mataka talei ni siga edai Tamaqu, sa masu. Viribaiti rau nomuni dra savasava. O Turaga na Kalou, maroroi rau Turaga na loma ni matamuni. Ena mataka talei ni siga edai Turaga. Sa masu vakavinavinaka vakalevu. Release taki Turaga na Kalou na katuba tadola. Release taki Turaga na Kalou. O Turaga na katuba tadola. Release taki Turaga na Kalou na cakacaka. O caka na vakamau Turaga. Na tara ni vale, na ka kece Tamaqu. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu keimami sa ciqoma tiko na isau ni masu. Vakavinavinakataki na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Vinaka, vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula. Io. Mai. Emeni. Mai. Io, ni bula vinaka. Au kerea tiko ga, kerea ni masulaki ga na noqu bula ni sasaga vaqara cakacaka. Vata kei na vuli ka kei na buli vuvale. Vinaka. Sa donu. Emeni. Turaga, au sa masulaka na matavuvale, na vuli. Jisu, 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 Jisu. Io, sa dina, sa dina. Sala vakarautaki. Bula vakacakacaka, kemuni na vakarautaka na cakacaka. Promotion ni cakacaka. Sa ciqoma na vakabauta Turaga. Kaukauwa na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na veisotavi, cakacaka mana loma ni matavuvale. Nona bula Turaga na turaga oqo. Sa masulaka vei kemuni. Na vuli ka, vinaka vakalevu Turaga. Na vuku, na kila ka, na lomakasa. Vinaka vakalevu Turaga. Na toso ni na yavala, cakacaka mana neimami Kalou. Tu saqata na veiyalo cala, tu saqata na veiyalo sega ni vakalou. Every barriers, everything that is ungodly. O Turaga, keimami sa cavuraka na veivakatatao, na veika eso Turaga e kauta tiko mai na loma ni matavuvale. Keimami sa cavuraka ena yaca i Jisu. O kaciva na katuba tadola, kaciva na sala vakarautaki. Vinaka vakalevu na vuli vinaka, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu Turaga ni vakarautaka. Oi kemuni o Epenisa na vatu ni veivuke. Sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni. Turaga, sa ciqomi na vakabauta, na kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. We receive, Father, he will receive the work, he will receive, Father, blessing and open door within the life and the family. And we receive it in the name of Jesus. This is our prayer. In the name of Jesus we pray. Amen and amen, amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord, ni bula vinaka. Sa bula vinaka, sa cola vinaka. Cola, cola vinaka. Ko i Nadi. Sa donu. Sa saga na kerekere. Mai. Au kerea meu masulaki me baleta na ketequ. Na mulomulo tiko ni ketequ vata na rai ni mataqu, e viavia sela tiko na mataqu. Au sa kerea ka kina na nomuni veimasulaki. Sa donu. Ni ciqoma na vakabauta. Emeni. Haleluya. Turaga. Au sa masulaka Turaga na bula ni marama e vakarorogo tu mai na siga nikua mai Nadi. Au sa masulaka na kaukauwa kei na qaqa ni nomuni dra. Au sa masulaka na kete, noqu Turaga, na veivakabulai. Au sa ciqoma, receive na bula, kaukauwa, na qaqa. Father, in the name of Jesus, we receive healing, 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 healing right now in the name of Jesus. Turaga na matana, keitou sa masulaka, keitou sa Turaga, we receive good eyesight, good eyesight, Father, in the name of Jesus. Ka kece vakalatilati, ka kece vakatatao, na vo ni mata, au sa cudruvi iko, biuta na mata qori, lako tani, sega ni dodonu tiko kina. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Tamaqu, keitou sa ciqoma na nomuni tiniyara. Kevaka sa mudu na idavidavi ni dra vei koya na marama ya, kemuni na vakayacora ka ki na dua na bula mai Nadi e vakarorogo tiko na siga nikua. Keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka. Mai. Mai. Na noqu lewe ni vale sa voleka gona ni tolu na yabaki na dabe tiko na duru na leqa tiko. Sa donu. Ni vakabauta na Kalou, Jiova na Tama ni yaloi keimami, sa vakavinavinaka Turaga. Na turaga oqo Turaga, na vanua e dabe tiko kina, kemuni kila ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. You are the master of everything. Turaga, kemuni sa cabora na bula ni turaga oqo Turaga, na idabedabe e dabe tiko kina. Turaga, ni tara na lewe, na viciko, na sui, na uto ni sui. Noqu Kalou, sa vunauca na tauvimate me vakatikitiki ena nona bula, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Au sa kaciva na bula Turaga na Kalou, qai drodrova Turaga, ni lutuka na nona bula mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana. O Turaga, na katakata ni nomuni veivakabulai Turaga na Kalou, me ologa na nona bula Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, au sa tusagata na mate ni kawa, au sa tusagata na cakacaka ni butobuto kece ga, au sa tusagata na vosa ni tamata. O, au sa kaciva na bula Turaga, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga, vakaukauwataka na masela, na viciko, na sui, na uto ni sui Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, na veivakabulai Turaga kemuni na cakava, kemuni sa ciqoma ena vakabauta Turaga, ena vuku ni yacamuni Jisu, Turaga na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Mai. Mai. Okay. Sa donu, ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na bula nei cauravou e sasaga tiko Turaga na Kalou, ena vuku ni nona toso ni kitai, ena vuku Turaga na Kalou na nona lewena, o na sotia Turaga na Kalou ni bola tagane. Ena mataka talei au sa masu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni kaya na dina nomuni vosa, Luke 1:37, na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa duadua vua na Kalou. Tamaqu, au sa masulaka, au sa kauta ki vei kemuni na kisi qo Turaga. Nona sasaga, na ka kece vakaivola, na ka kece vakailakolako. Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. Tara na yalodratou Turaga na Kalou. O ratou na ciqoma Turaga na Kalou na application, na submission Turaga. Tara na yalodratou, ratou na shortlist-taka. Tara na yalodratou Turaga, ratou na vei shortlist-taki. Tara na yalodratou Turaga na Kalou, ratou na qai vei-interview-taki Tamaqu. Au masu na noqu Kalou. Tamaqu, na nona sasaga tiko, au sega ni kila se qai tekivu beka, se sa toso tiko beka. Au sega ni kila na vanua e yaco kina. Na ka ga au kila, ni kemuni na Kalou vakayaco ka, na Kalou cakacaka mana. Kemuni na Kalou veivakurabuitaki Tamaqu. Nikua Turaga, mai na veikisi kece Turaga, e dua oqo na kisi Turaga na Kalou. Au masu na noqu Kalou, keitou dikevi i lomalagi. Ni ko ni na takoso, ni ko ni na veivakarautaki. Na vanua e yaco tiko kina na application ni koya na cauravou Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga, na veivakatatao, na veivakalatilati, na veivakasugusugu, na vosa minimini, vosa muri, lomasoso kece ga, lomaqeleqele kece ga. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au kaciva na nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. Sereki na galala. Lako ena vakacegu Turaga. Me vakila koya Turaga na Kalou ni ko lomalagi veitokoni. O lomalagi e tokoni koya. O lomalagi e totaki koya. O lomalagi e liutaki koya. Ena mataka talei edaidai, ubiraki koya na nomuni dra savasava mai buradelana ki na qeteqete ni yavana, me vakila koya ni lako vale tu, roki lomalagi tadola, veitokoni, veimaroroi, veiliutaki. Tamaqu, vakavinavinakataki tiko Turaga. Ciqomi tiko na sau ni masu ena mataka talei edaidai. Rokovi, lagiti, laveti, dokai na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu. Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu taciqu. Ciqoma na vakabauta. Aka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, mai. Emeni. Vakabauta Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na Turaga na marama e gadreva tiko na veimasulaki. O rau na luvena, au sa masulaka vei kemuni. Yalo ni talaidredre, yalo ni sega ni vakarorogo, yalo ni murimuri lomadrau. Ena yaca i Jisu sa cavuraka. Turaga, vinaka vakalevu, sa kaciva na talairawarawa kei na vakarorogo, nodrau bula na gone. Talairawarawa vei ta vata kei na, au sa kaciva ena loma ni matavuvale, o rau na gone, vua na tamadrau kei na tinadrau. Sa masulaka tale ga vei kemuni Turaga na bula vakaveiwatini. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na toso, kemuni na yavala. O kemuni na Kalou na kauta mai na duavata loma ni matavuvale. Au sa cavuraka na yalo duidui. Au sa vakarota na yalo sega ni vakalou loma ni matavuvale, vakatatao, vakalatilati. Father, the spirit of discord, the spirit of differences, we uproot it to leave that family right now. Yalo ni vakatotogani, lako laivi. Yalo sara, lako laivi. Yalo mai bulu, lako laivi. Yalo mai eli, lako laivi. O Turaga, vinaka vakalevu ni vakayaco ka loma ni matavuvale. Au sa kaciva na vinaka loma ni matavuvale. The love, the unity, the togetherness, the teamwork within the family. In the name of Jesus. Thank you, Lord. They will live happily within the family. And mostly, Father, they will serve you in truth and in spirit. We receive miracle in their life. We receive healing in their life. We receive restoration in their life. We receive open doors in their life. We receive it, Lord, in the name of Jesus. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni loma ni matavuvale. O rau na gone Turaga, na vuli ka tale ga, na vuku kei na kila ka, vata na nodrau talairawarawa loma ni matavuvale. Keimami sa ciqoma na vakabauta ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu Nau, ciqoma na vakabauta, e. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Emeni. Hello. Ai, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka talatala. Au kerekere ga ke rawa ni masulaki sa tiko mai na macawa qo na kena mosi tiko na uluqu, au sa lako i valenibula, au lesu mai. Sega ni dua ga na veisau. Au kere na nomudou veimasulaki, au vakarorogo sara tiko ena TV. Haleluya. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu. Au sa masulaka Turaga na bula ni marama ya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Turaga na nomuni. That miracles will happen. Turaga, nomuni vosa e kaya, ko Turaga na Kalou. E dodonu me vakabauta ni sa bula o koya. Turaga ni qai vakatakilai kemuni. Turaga sa druva na mosi ni ulu. Ena yaca i Jisu. Biuta na nona bula. Lako tani. Au sa vakarauti iko. I command you in the name of Jesus. Leave right now. Father, we receive healing. Healing in the name of Jesus. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Me na qai dau tukuni yalotaka. Ka levu kemuni cakava. Turaga, ena vatavata ni miracles do happen. Turaga, ni kemuni takoso, vakayaco ka, vakarairaitaki kemuni vei ira era gadrevi kemuni. Keimami vakalesuya kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu Nau, ciqoma tiko na vakabauta, ko na bula. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Mai. Ia, ni bula vinaka. Haleluya. Haleluya. Kisi ni tauvimate Turaga, tiko sara mai Nadi Turaga, lako tiko mai na qiri mai Nausori Turaga, kemuni na Kalou ni veisaqata kece ga, kemuni vosa eke, vakayaco ka mai Nadi Turaga, na mataka ni siga nidai Turaga, vinaka vakalevu ni na toso na ligamuni Turaga, Turaga na Kalou na davodavo ni tauvimate, au sa vakarota na yacamuni Jisu, the authority and the power of your name, oh Father. Touch their life in the name of Jesus. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni tara davodavo ni tauvimate ya. Turaga na Kalou, buku makubuku ni yavana, bure delana, sui, vivico, o na uto ni sui, ni drodro na dra, Turaga na Kalou, na vanua e yaco kina na vuniwai, kemuni na tekivu kina, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cavuraka na yalo ni tauvimate, au sa cavuraka the spirit of infirmity, au sa cavuraka na yalo ni mate ni tauvimate, au sa cavuraka ena yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula ni vuvale, ni qai vakataucokotaka Turaga, ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni yalodina ena vuku ni bula, Turaga na Kalou, sa mai tataunaki vei kemuni na siga levu vinaka nikua. Qo na neitou qaqa ni masu, tou masu ena vakanuinui, ena yacamuni Jisu neitou Turaga, Vakabula dina e duadua. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Ia, ni bula vinaka, bula vinaka. E dua saka tiko ga noqu kerekere. Io, mai. Ia, au taura tiko qo e ligaqu na noqu, na neirau vola ni application ka na qele me baleta na neirau title ni qele. Sa donu. Au gadreva tiko, au sa vakarorogo sara tiko ga qo ina valenivolavola me lai biuta tiko. Io. Au mani nanuma meu kerea na veivuke, na veimasulaki. Hallelujah. Me baleta na neirau application ni qele na kena volai vei keirau na title. Hallelujah. Ciqoma na vakabauta. Jiova na neitou Kalou, sa masulaka. Mai vale. O Turaga na title, kina office, na soli kina na form. Kemuni na Kalou sa veirikisau. Sa masulaka. Mai vo, tara, cemuca. Ave Jisu. Lord, we receive the title of, hallelujah. Jesus, we receive it. We receive it. We receive it. O, sa masulaka. Ni veivakadonui mai lagi, ni ko ni na favour-taki koya, ni ko ni na approve-taka. Me vaka sa na gade, me yalona na mataka ni Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga. Bota ni vakatakila, ni vakabauta, ni vakabauta. Ni vakasaqara kemuni Turaga. Me liu mada mai Turaga, ni qai tara na veika kece. Tamaqu sa Great testimony ever. Ena yakavi nikua. You never too late. Na cakacaka butobuto, na cakacaka talawaki, na cakacaka ni kila vata, na cakacaka sega ni vakalomamuni. Tamaqu, tavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Tamaqu, ke o ni sa ta ena highway, na loma ni Wasa Damudamu. Ke o ni sa ta ena highway na Joritani. Tamaqu, ni na ta vaka tale kina vua na bula ni nau oqo. Me na raica, me na vakadinadinataka, me na tu cake, me na tukuni yalotaka. Ni kemuni tale ga ni rawa ni cakava vua. Ena mataka talei ni siga, Tamaqu, au sa masu. Vinaka vakalevu ratou na lai receive-taka. Vinaka vakalevu na process-taki na ka taucoko, Tamaqu. O lomalagi sa tiki oti tu. O lomalagi sa favour-taka oti tu, Tamaqu. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tou sa ciqoma na veika kece oqo. Me laveti, dokai, rokovi, vosa vinaka ena yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu Nau. Ciqoma na vakabauta. Vinaka vakalevu talatala, au sa ciqoma. Emeni. Emeni, vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ia, ni bula. Ia, ni bula vinaka mai. Emeni. Ia, ni bula. Ia, ni bula vinaka, tou sa rogoci iko tiko. Dua saka ga noqu kerekere talatala. Mai. Au kerea ga me masulaki mada na noqu workman's compensation claim, me balavu na gauna na noqu waraka tiko. Emeni. Au kerekere tale ga me masulaki na nodrau bula na luvequ. Emeni. O Grace e tauvimate tiko, o Junior e malumalumu tu na nona vuli. Emeni. Sa donu vakabauta. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Nona ivola ni cakacaka, nona sega tiko mai vakabalavu. Turaga, kemuni na vakayaco ka. O kemuni na Turaga ni lewa kece ga. E nomuni tiko na lewa. Sa masulaka, cabora ki vei kemuni Turaga. Ni na ciqoma na vakabauta na Turaga oqo. Kemuni na cakava na veika e veivakurabuitaki. Au sa masulaka na nodrau bula na gone. Dua e tauvimate, Turaga, e dua nona ka ni vuli. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, vinaka vakalevu nomuni na vakayaco ka. Cakacaka mana Turaga na mataka ni siga nidai. Au sa vakarota na yalo ni tauvimate. Iko na yalo ni tauvimate. Biuta na gone qori ena yaca i Jisu. Get out. You have no right, you have no power. That is the temple of God. Leave that body right now in the name of Jesus. Lord, we thank you for the miracle. We thank you, Lord, that you show up, show of your power. Power of your word, power of your blood, and the power of fire that raised Jesus from the dead. Release it right now. Turaga ena yaca i Jisu, na vei na vuli ka, vuku na kila ka, na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Veisotavi, cakacaka mana. Keimami sa ciqoma na vakabauta ena yaca i Jisu. We receive it, we receive it. Ena yaca i Jisu. Pasi na veitarogi, vuku na kila ka, lomakasa, vakaikuritaki mai vei kemuni Jiova. Mataka ni siga nidai. Sa laveti, rokovi ga kina na yacamuni. Ciqomi tiko na veika kece ga oqo, vukumuni Jisu neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu taciqu, vakabauta. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Emeni. Emeni. Ni vosa mai. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Talatala qase, sega ni dua ga na text e tiko muri. Kerea ga me masulaki na noqu tata e malumalumu tiko na yasana matau, Semesa, e mai Newtown. Kerea ga dua ga na yasana ni yagona e malumalumu tiko, kerea ga talatala qase me masulaka ga. Hallelujah. O, io, Turaga, Jisu, vinaka vakalevu. Semesa mai Newtown, Turaga, na siga vinaka nikua. Tamaqu, keitou sa masu, keitou kerea nomuni veivakabulai. Na yasana matau e malumalumu. Nomuni vosa e kaya na Aisea 40, kemuni dau vakaukauwataki ira sa malumalumu. Noqu Turaga, vei ira sa sega ni gumatua, kemuni vakaikuritaka na kaukauwa. Father, we receive healing. Noqu Turaga, me curuma, lewe, na sui, na viciko, na dra. Semesa, ena yaca i Jisu, mo tucake ena kaukauwa kei na qaqa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na nomuni tiniyara, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Noqu Turaga, kevaka sa lako mai na ika levu me tilomi Jona, na vanua e duri kina. Noqu Turaga, na vanua e duri kina o Semesa, na vanua e davo kina na Kalou, na ligamuni ena yacovi koya, ena tarai koya, Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Keitou sa ciqoma, receive-taka ena kaukauwa mana ni yacamuni ena siga levu vinaka nikua. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase Ron, dua ga na turaga e text ga mai qo, kere tiko o koya, kere ni masulaki tiko na nona bula, e tauvimate tiko, mosi tiko na uluna, mosi tiko na isema ni yagona kece. E kere tiko o koya na veimasulaki. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na bula ni turaga oqo, Turaga. Au sa masulaka na nona bula, Turaga. Nomuni na yago oqori, nomuni, Turaga na Kalou, na vale tabu na Kalou. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, vakatikitikitaka na yalo ni tauvimate. Turaga na Kalou, cudruva na yalo ni tauvimate kece ga, yalo ni mosi ni ulu, Turaga na Kalou, mosi ni yago. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, na vei organs kece ga, Turaga. Nona uto, Turaga na Kalou, na Kalou, boco, domo i buca, Turaga na Kalou, sa masulaka, Turaga na Kalou, na yatevusa, Turaga na Kalou, vinaka vakalevu, Turaga, na dra, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou. Oh, Father, we decree healing in the name of Jesus. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, kemuni na vuniwai ni veivuniwai, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Au sa cancel-taka spirit of infirmity and sickness. Au sa nullify-taka, Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, Turaga na Kalou, na yacamuni na yaca ni bula, authority in your name, Turaga. Au sa declare-taka na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana. Ni tara, Turaga na Kalou, na veisui, uto ni sui, Turaga na noqu Kalou, ni kauta mai na bula, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, ni qai vakayaco ka na dela ni vakabauta, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Oqo na neimami qaqa ni masu, masu ena vakanuinui, yacamuni Jisu, neimami Turaga, Vakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Dua ga na turaga e talatala qase, e text sara tiko mai na, de yacana ko Jerry. E kere tiko ga o koya ni masulaki ga, e dua na yalo e muri koya tu ga. E vaka ni dau biubiu i vale, e vaka e rere tu ga, e rere, biubiu i vale. Kere tiko ga ya, kena ikarua ga, kerea ga me masulaki e dua na gone. E vakarau tiko na nona veilewai, kerea tiko ga me masulaki na nona bula, for the protection and the safety in the police custody. Kerea tiko ga o koya me masulaki ena mataka ni siga nikua. Hallelujah. Jiova, keitou sa masulaka na bula nei Jerry. E qiri tiko mai Nadi. E tukuna o koya, Turaga na Kalou, dau muri koya tiko na yalo ni rere. Turaga, vanua kece e gole kina, e vakila o koya, Turaga na Kalou. E tawa tu na nona bula ena vuku, Turaga na Kalou, ni ka dau muri koya, Tamaqu. Tamaqu, au sa masu. Iko na yalo mai eli, iko na yalo mai bulu, iko na yalo ni rere, iko na yalo mai vua na tevoro. Au sa cavuraki iko, talaraki iko, au sa vakaroti iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biuta na bula nei Jerry. Wale sara ga qo. Wale sara ga qo. Qo sara ga. Biuta na nona bula. Biuta na nona bula. Au sa kaciva na buka yaca i Jiova. Tamaqu, ni vakama, ni vakarusa na yalo oqo. Yalo cala, yalo mai bulu, na yalo mai eli, na yalo mai vua na tevoro, yalo mai vei Lusefa. Ena mataka talei ni siga edai. Ki eli na qara, na botona, cauri kina, sulufuri kina buka. Nona ivotavota ena mataka talei ni siga edai. Tamaqu, au sa masu. Vakaisosomitaka, Turaga na Kalou, na nomuni ilumu. Ubiraki koya na nomuni dra savasava, bura delana ki na qeteqete ni yavana. Ena mataka talei ni siga edai. Vakatakilakilataki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Nomuni agilosi, tauri iseleiwau, Turaga na Kalou. Tamaqu, yadra vakavoli na nona bula, siga kei na bogi. Me liu mata na nomuni buka waqa, muri sara tale ga. Duru buka waqataki koya na loma ni bogi buto. Duru otaki koya na loma ni siga, Tamaqu. Vanua kece e lako kina me vakila o koya, Turaga na Kalou, ni lako voli tu, Turaga, e dua na luve ni Kalou ena mataka talei ni siga edai, Tamaqu. Au sa cavuraka na yalo ni rere, na yalo lailai, na yalo ni datuvu, na yalo ni vakatitiqa, na yalo ni tawa vakabauta. Au yalo ni datuvu, Turaga. Au sa vakaisosomitaka, Turaga na Kalou, na yalomatua. Au vakaisosomitaka na yalo ni doudou, na yalo ni qaqa. Au sa vakaisosomitaka na yalo, Turaga na Kalou. O sa mai vei kemuni, Jiova, ena mataka talei ni siga edaidai Turaga. Kevaka e tu na vosa minimini, kevaka e tu na vosa muri, kevaka e tu Turaga na Kalou, na cunu ni kawa, na cunu ni vanua Tamaqu. Au cavuraka, au talaraka, au vakatikitikitaka ena kaukamana ni yacamuni Jisu. Sereki na bula nei Jerry. Lako voli tu e dua na luve ni Kalou. Me vakila o koya ni lako tu. E bula tiko ko Tamana, e liutaki koya na Kalou na Yalo Tabu Tamaqu. Ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veimaroroi vua ena siga kei na bogi. O Turaga ena aua vinaka oqo. Tamaqu, karua ni kisi. Ena vuku ni dua Turaga na Kalou veilewai tiko Turaga na Kalou. Au sa masulaka na bula ni gone oqo. Na nona maroroi Turaga. Ena ligadratou na ovisa, na liga ni lawa Tamaqu. Tamaqu au sa masulaka. E sega ni dua Turaga na tama dina me kauwaitaka dina na bula. Tamaqu, ko i kemuni ga o ni lewa na bula. Kemuni kila na bula Tamaqu, au sa masu. Na veimaroroi vakatama, na veimaroroi vakatina. Tamaqu, e gadreva tu na gone oqo Tamaqu, au sa masulaka. Ni qai takoso, ni qai keveta na gone oqo Tamaqu, ni dina nomuni vosa ko ni kaya na Same. Kevaka sa laivi iko Tamaqu, sa laivi iko tinaqu. Ena qai keveti iko cake vakamalua ni nomuni matau sa dau dina. Ena mataka talei ni siga edaidai Turaga, ni qai veivuke Turaga. Me vakila na gone oqo ni o koya vakatamani, ni o koya kauwaitaki, ni o koya lomani mai vei kemuni Turaga. Viribati koya na nomuni dra savasava Turaga. Ubiraki koya Turaga na Kalou, vakatakilakilataki koya. O na Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka talei ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na favour, na katuba tadola, na vakacokana, na cakacaka mana. Ena bula ni koya na gone oqo, rokovi, lagiti, laveti. Dokai na yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Hallelujah. Jisu. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Emeni. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Sa bula vinaka. Mai. Io. Sa bula vinaka turaga na italatala. Mai. Au qai ni Lautoka. Na makubuqu e dua na mate e tavisa na matana na samuna sega ni oti rawa. Vata kei na kena karua ga na ni lai koronivuli. Ni sega ni vosa rawa, e galu tu ga, de complain o qasenivuli ni galu tu ga. Sa dina. Na kena karua, kena katolu ga na bisinisi na luvequ e sega ni dei rawa. Dau tara dua na ilavo levu, dau vakailiga vua ni dau tara dua na ilavo levu rau na luvequ. Au sa kerea nomuni veimasulaki tale ga, na masulaka na rau bisinisi me rawa ni toso vinaka. Hallelujah. Hallelujah. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na bula ni gone, na mate na samuna e tiko matana. Au sa vakarota, au sa cavuraka. Yaca i Jisu, iko na mate vuce tiko matana, iko na samuna. Yaca i Jisu, lako laivi. Au sa masulaka na gone oqo, sereka na bula. Vakacegu Turaga na nona bula. We receive healing right now. In the name of Jesus. Ena dauru na noqu Kalou na vuce ya. Na samuna ya na yali tani, ena yaca i Jisu. Me kakua tiko na yago se na vale ni Kalou, ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, sa masulaka tale ga loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou, na cakacaka mana, na veisotavi, na bisinisi. Vinaka vakalevu Turaga, e levu na gauna e sa bera tu beka na vakasabusabu. E tu na bisinisi, sega ni lako vinaka. Au sa masulaka vei kemuni, mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni toso ni yavala na Kalou, na nona bula na nona cauravou. E vakabisinisi, sa bera dua na ka rawa, Turaga, au sa kaciva na vuku, na yalomatua. O Turaga na Kalou, yalomatua, bale ni tekinika. Au sa masulaka, au kaciva Turaga, loma ni matavuvale. Au cavuraka na yalo ni vakasabusabu. Lako laivi ena yaca i Jisu, biuta. Vakawelewele, Turaga, na yalo wai, me kau laivi, yaca i Jisu. Oh Lord, the spirit of pride, arrogant, to leave that family right now. In the name of Jesus. Turaga, au sa masulaka tale ga na nona bula na turaga oqo. Me kila o koya, all the wealth, whatever they receive comes from you. Their goodness comes from you. And we receive open doors in the family right now in the name of Jesus. Turaga, masulaka na gone. Dou lako mai koronivuli, levu na gauna galu kina. Au sa vakarota na galugalu. Veivakatotogani. Yalo velavela. O Turaga, veivesuki. Kau laivi ena yaca i Jisu. Turaga, nona bula na gone, lako i vuli. Levu na gauna sega ni vosa vei ira na qasenivuli. Turaga, yalo nomuni. Au masulaka na nona bula. Mo rau vakatakilakilataki nomuni dra tale savasava. Risivitaka Turaga ni na vosa. Dua na gauna tadola mai na gusuna. Ena kila na ka e kaya, ena kila na ka e cakava. Na tiko na yalomatua Turaga, ena vosa matata tale ga. Sa ciqoma ki na nona bula ena yaca i Jisu. Me kau laivi na yalo ni rere, na ririko, na madua, me kau laivi, yaca i Jisu. Rai vakamatalemutaki, sega ni yalo ni veivakamaduataki. Au sa cavuraka, lako ni vura gone qo ena yaca i Jisu. Au sa kaciva Turaga, na yalo ni doudou, na yalo ni qaqa. Vua na gone. Me raica na qasenivuli, me vuli vakavinaka. Ciqoma na veika kece oqo ena vukumuni Jisu neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu sara Nau. Vinaka. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Bula vinaka. Ia. Rau vuli tiko i SP, rau vavarau tiko, rau veitarogi na macawa mai qo, o Michael vata kei Venon. Kerea ga kere ni dua nomuni veimasulaki talatala. Sa donu, ciqoma na vakabauta. Hallelujah. Kemuni sa na Kalou cecere. Vinaka vakalevu na bula nei Michael. Vinaka vakalevu Turaga na kena ikarua. Turaga, vakavakarau tiko na veitarogi. Na Kalou USP. Na nodrau vuli lesoni. Turaga, kemuni sa kerea na vuku kei na yalomatua. Tamaqu, na nomuni favour na Kalou. Favour-taka na nodrau bula. Na veitarogi ena loma ni vica na gauna oqo Turaga. Na peni, na pepa, ka kece rau na vakayagataka. Keimami sa kerea na nomuni favour, nomuni veivakarautaki, nomuni bukawaqa na Kalou. Turaga, nomuni vosa e kaya, o koya sa kerea na vuku, kemuni sega ni dau veivakacerideini, kemuni na solia ga. Keitou sa receive-taka na Kalou na vuku kei na yalomatua, na vu ni veitarogi, na vuku Turaga ni vuli lesoni. Kemuni na qai guide-taki rau, tuberi rau, serauni rau. Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Tamaqu, ni qai tara na loma ni vale, sauka ni vale, nodratou vuvale. Ubi iratou vata ena nomuni dra kei na nomuni kaukauwa. Keitou masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, neitou Turaga kei na neitou iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu na au. Ciqoma na vakabauta. Haleluya. Jisu. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, mai. Ia, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Au kerekere ga de rawa ni masulaki na luvequ e malumalumu tiko na nona ka vakavuli. Emeni. Au kerekere ga. Mai. Au kerekere, de rawa ni Mai, ni vosa mai. Au kerekere ga de rawa ni masulaki na luvequ. E malumalumu tiko na nona ka vakavuli. Sa donu, ni ciqoma na vakabauta. Jiova na Tama ni lewai keimami, vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na nau ya Turaga na luvena, Turaga na Kalou na nona ka ni vuli. Au sa cabora vei kemuni Turaga. Na vuku e nomuni, na kila ka e nomuni, na veika kece Turaga me baleta na neimami bula e nomuni. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na gauna e lako kina i koronivuli Turaga. Au masulaka ni qai download-taka vei koya na vuku, na kila ka, na yalomatua, vakalomakasataki koya Turaga, au sa masulaka. Vinaka vakalevu na dabe, na dabedabe kina, na desi ena volavola kina, na vosa ena cavuta mai na qasenivuli. Au sa masulaka na nona environment taucoko. Turaga na Kalou, seal and cover-taka kina na nomuni dra ena mataka ni siga nidai Turaga. Au sa cudruva na yalo ni wele. Au sa cudruva na yalo Turaga, Turaga na Kalou, ni veivakalialiai ni vu ni ca. Au sa cudruva Turaga na yalo ni sega ni doudou. Au sa cudruva Turaga the timid spirit, the fearful spirit. Oh, I nullify and cancel it in the name of Jesus. Turaga ni qai download-taka na vuku, na yalomatua. Vinaka vakalevu me kila kemuni na nona Kalou, na nona inuinui. Kemuni turavita na nona bula ena veigauna kece ga. Turaga au masulaka ni kemuni voleka. Au na isulu e tokara. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni qai veisotavi. O, ni vakatakilakilataka na nona bula. Ni luvata na nona bula. Ni vakatakilakilataka na nona bula Turaga. Ena nomuni dra Turaga. Na vanua e lako kina, duru bukawaqa. Ni duruataka na nona ilakolako. Keimami sa ciqoma Turaga. We receive, we receive, oh Lord. Turaga na Kalou na veivakabulai na nona bula ena mataka ni siga nidai. Vua na neitou qaqa ni masu ena vuku ni yacamuni Jisu neitou Turaga, Vakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Jiova, keitou sa masulaka na office mai Valelevu ena ka baleta na social welfare. E text mai Turaga na nodratou iliuliu Turaga. Eratou vinakata na lako vata, na cakacaka vata. Eratou vinakata Turaga na Kalou na dua vata. Tiko beka na dui yaloyalo, tiko beka Turaga na Kalou na yalo ni vakau nona, na yalo ni tatalewai koya Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai Turaga. Kemuni na takoso, e nomuni na yalo kece ga, e kaya na nomuni vosa. Isikeli 18:4. Sa nomuni na yalo kece ga, na liqase, na yalo gone Tamaqu. Au masu, yalo ni viavialevu, na dokadoka, na qaciqacia. Yalo Turaga na Kalou ni vakadonui koya vakatiko Tamaqu. Au kaciva na nomuni bukawaqa, ni vakamani, vakarusa. Ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu Turaga. Au kaciva na duavata, au kaciva na veilomani. Au kaciva na duavata, au kaciva na cakacaka vata. Au kaciva Turaga na Kalou na veiyaloni. Au kaciva Turaga na Kalou na bula. O, ni vakarorogo ga kina dua na veiliutaki. Au kaciva na bula ni loyal. Au kaciva Turaga na Kalou na bula ni vakarorogo na talairawarawa. Au kaciva na bula Turaga na Kalou ni lomana na bula ni veiliutaki. Ena ivakataotioti ni gauna Tamaqu. It's the attitude, Father. Father, I pray for the attitude, not problem, Father. I cast it out, Father, in the mighty name of Jesus. O Turaga na yalo cala. O na yalo mai bulu, na yalo mai yali Turaga. Tavuraki, talaraki, vakatakitaki. Ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai tavulona na bula Turaga na Kalou. Tavuki kea Turaga na Kalou. O na ilololo vakalomalagi Turaga na Kalou. Me boi vinaka, me boi sara na veilomani. O na duavata, na cakacaka vata. O me ratou na veisau na office qo mai Valelevu na social welfare Turaga. Me ratou na vakila, tekivuni koya, veisau na draki vakayalo. Bula ni veilomani ena mataka talei ni siga. Rokovi, lagiti, laveti. Dokai kina yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Talega sa ilaba kerei tiko ga e dua na masulaki tiko qori. Dredre keitou lako curuma tiko. Sa lailai na kequ isau. Emeni. Lailai ni isau na vanua ni cakacaka. Sa sega beka ni veiraurau kei na bula ni nomuni matavuvale. Kerea tiko ga na veimasulaki me na vakayaco ka na Kalou. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na excuse vinaka nikua. Noqu Turaga, eratou text mai na vuvale qo. Eratou sa raica ni sa takivini. Eratou sa raica ni sa sega ni veirauti kina bula Turaga. Tamaqu, eratou lako mai vei kemuni. Baleta na nomuni vosa kaya, oi kemudou ga sa oca, colata na icolacola ni vuku, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Turaga, vinaka vakalevu. Nomuni vosa ni veivakabulai e rauti iratou na nomuni vosa. Noqu Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Au sa masu na Kalou. Noqu Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kevaka sa sega ni saga mai na tavaiwaiwai na Kalou, kemuni na vakalevutaka. Multiplication in the name of Jesus. Turaga, siga nikua, e aua oqo, keitou sa ciqoma na Kalou ni kemuni na takoso ki na nodratou vuvale. Ni vakayaco ka na Kalou. Vinaka vakalevu na tiki ni suka, na falawa, na ivurevure ni cakacaka na Kalou. Bless na nodratou bula na vuvale. Noqu Turaga, bless na nodratou bula. Me ratou lako tarogi mai na vuli valavala ca. Ni kemuni na veivakarautaki kei na nodratou bula ena siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu. Keitou sa ciqoma na Kalou na nomuni veivakarautaki. Ciqoma na nomuni na takoso ki na nodratou bula. Me ratou na dau tukuni yalotaka ni kemuni ga na ivurevure ni bula ena ivakataotioti ni gauna oqo. Masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Hallelujah, hallelujah. Jisu. Praise the Lord. Bula vinaka. Mai. Hello. Ia, mai. Ia. Wika. Mai. Ia. Ia. Ni vosa mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Au kerekere, toro tiko dua na cauravou lailai qo e tagi tu ga na bogi, sega ni dula rawa, gone vula dua. Eni. Qai mamule beka na yagona se cava. Na tabana, na tabana e mosi tu tiko. Kerekere vei kemudou, dou masulaka mai na Turaga. Sa donu, Turaga, au sa masulaka na gone. Sega ni moci vinaka tiko na bogi, ena yaca i Jisu sa masulaka. Bula vinaka na kete yavana. Au sa vakarota Turaga na mosi ni sui, na mosi ni lewe, na tabana Turaga, au sa masulaka. O Turaga, au sa vakarota ena yaca i Jisu. Get out, get out, leave that body. Leave in the name of Jesus. Sa vakarota. O Turaga, au sa masulaka na nomu Kalou ena mataka ni siga nidai. Toso ni yavana, cakacaka mana, na mavule Turaga ni yavana, mavule ni tabana, mavule ni sui, mavule Turaga ni lewe, yaca i Jisu. Father, we pray that you will move in miraculous way today. Receive healing. Bula ena yaca i Jisu. Veivakatotogani, sega tiko na moce vinaka, Turaga nikua. Ena moce vinaka na gone qo. Ena bula na gone qo. Ena oti na mavule ni taba. Ena oti na mavoa, mavoa e tiko e yagona. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ena bula. Vinaka vakalevu na sereki. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. We receive it in the name of Jesus. Miracle working God. We pray in no other name. And we receive these answers of prayer in Jesus' name. Amen and amen, amen. Au kila ni sa mai toboki keda koso tiko gauna ena mataka talei ni siga edai, ka taleitaki. Hallelujah. Ena vuku ni veiqaravi tiko ena masumasu, ena program vakatokai tiko na Miracle Do Happens. Ena mataka talei ni siga edai. E vaka ga ni sa mai toboki keda tiko ko gauna. E vica ga na ka keitou via tataunaka kei na matai ga. Ni ko sa masulaki oti, e kaya tiko na iVola Tabu ni vosa ko Jisu. Ni ko sa vakabulai, kakua ni valavala ca tale. Keitou kerekere, keitou tatau tiko na mataka nikua. Ke o lotu tiko, sega ni dua na kai Viti se dua e text mai qo se qiri tiko mai, sega ni kila na lotu. Keda kece kila na lotu. Vakasaqara dua na valenilotu, lai lotu kina vakayalo ka vakaidina. Kakua ni vakararavi tiko ga na masu e lako tiko i ke. Ko kaya oti keitou tamata ga. Keda kece da gadreva tiko na bula ena mataka talei ni siga edai. Kakua ni ko sa saumi ga na nomu kisi, sa saumi ga na nomu vakatataro, iko sa mai wele tu. Saga nomu bula vakayalo. Saga nomu bula vakayalo, vaqara dua na valenilotu, iko lai lotu kina vakayalo vakaidina. Sema yani kina me rawa ni ko vakila ni vakaibalebale vakalevu na bula ena mataka talei ni siga. Kevaka sega ni dua na valenilotu o rawa ni gole kina, na Keresitene, veiyakavi ni Siga Tabu e doudolo tu. Na valenilotu e sega na kena lalaga. Keitou veisureti tale tu ga ni gole mai kina. Baleta mo na mai vakila kina na vosa ni Kalou takitaki buta katakata, e fresh, e mana, e lutu mai lagi, me veitaudonui sara kei na leqa sotava tu o Viti kei vuravura edaidai. Kena ikarua, ena mataka talei ni siga edai, ni ko sa saumi na masu, sa saumi na nomu vakatataro, qai nanuma mo bau text lesu tu mai, vakavinavinakataki kina na Kalou, me keitou kila ni sa sotavi na bula, sa sotavi na gagadre, baleta ni na Kalou ga e cakava tiko na ka kece ga ena mataka talei ni siga edai. Kua ni guilecava mo dou vakavinavinakataka tiko na Kalou, text lesu mai ni sa saumi na masu, vakavinavinakataki lesu tiko ga kina na Kalou ena mataka ni siga edai. Mai na studio ni Mai TV na mataka talei ni siga edai. Na management, na kena veiliutaki, na CEO ni Mai TV, Mr Simpson, vakatale ga kina Miss Vulaono ena mataka talei ni siga edai. Vakatale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakatale ga kina vei iratou na studio, transmission team, na studio ni Mai TV. Mataka talei ni siga edai, kei iratou na noqu itokani talatala qase. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani ena dua na mua ni macawa vinaka, ena mua ni macawa oqo. Eda na lai guta sara vakalevu na vakasaqara na Kalou, lai lotu, ka vakauasivi na bula ni vakabauta na Kalou. Vakadeitaka sara tiko ni Kalou ga e rawata na ka kece ga. Me yacova na gauna, noda gauna ka tarava, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Keitou sa vakau tale tu ga yani na neitou vakanuinui vinaka kei na vakamoce me vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka ni siga nidai. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu ena mataka talei ni siga nidai. Keitou vakavinavinakataka tiko vakalevu Turaga na Kalou. Nomuni